Tapi passongko bolong, karena memang songko tradisi di Indonesia, songko nasional. Tama meni pesantrengnge nasellei asenna tauwe, ulama ganti namanya menjadi kopiah. Iya gunana songkoe, tapi engka magai, engka pendapatna Imam Syafi'i, tellu lampami ulua no ko linroe ko to suju nalapi linroe, makerroi sujue. Jadi pakeangngi songko supaya iyaro uluae de nano. Ah, makitu gunana. Jadi iya idi tau gondoloe, namo de tassongko. Engka po tu tau nasenang ke tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddesana mi pabbalu songko, iya tu tania haddesana Nabitta. Tapi kalau kita mau tarik ke tradisi, ini bisa menjadi hukum. Ini harus ditahu. Pak, iya, tapi makkunraie beda. Iya tosi makkunraie, silampami ulua napita batal sempajanna. Iya ko bulu-bulunna de, apa yasengnge rambut ini yang di atas. Iya ko kuie bulu-bulu mi. Nah, makanya Imam Syafi'i saya lihat dalam fikihnya, talkumna makkunrai itu rapat di sini, kemudian masuk ke depan dagu. Dena ku yawana sadangnge monro, kui monro. Itu salisapana makkunrai okkui. Okkui nappangalai yolona sadanna, dena okkui. Karena ini termasuk aurat bagi wanita, karena ini bukan wajhun. Yo poroanewe namo pita kalepa'na de to namarigaga. Apa auratna roane antara pusar dengan lutut. Jadi makkunrai itu bahaya, apalagi ku iya tu saliseppa makai soling karendana ko ulunna. Nappa de napake dalaman, menre uluanna coka-coka pada antenai makkoe. Ah, jadi masalah. Tapi de to gaga ko to. Yang paling sering kita langgar pendapatnya Imam Syafi'i, narekko sujui tauwe de nawedding sujuki saliseppae. Karena benda yang melekat pada diri kita, de nawedding sujuki. Nah, itu. Mega katau nasoro limanna layolo nappa suju ke sena salisapana. Itu ndak boleh kalau Syafi'i. Jadi kita jangan aja tasujuki sena salisapata. Oh, yolona salisapa itu untuk sujud. Pada miro na masker, ya ku Imam Syafi'i, magessa linroe, magessa inga, ya ku Imam Malik, yang penting engka magessa. Makanya engka tu di mazhab Syafi'i dia mengatakan lebih afdal ko to sujud igattengi cedde no masker e, purapi matu sujud nappa igatteng pemeng menre. Nasaba sujud e mirekeng, de no ko tattonge. Oke, tapi ya ku iya kan kena palaba itu aja na tappangewa. Pak, ya kitu mappengewangi de ga purana. Iyanatu ampai ulama kita di situ sangat longgar. Iyatu ampai ko magguruki fikih na fikih mazhab, manyameng pappineddingnge. Apa iyatu fikih tellung rupa, engka fikih mazhab, engka to fikih anti mazhab. Iya ko anti mazhab, alena imba nasa cocok, iya liangnge salah maneng. Kemudian engka to fikih tradisi. Engka to ita makkokkoe bae. Dan makanya gurutta kemarin sempat membagi itu. Jadi parelluki matika. Ko loki mabbere jama makko itu sukkuruna. Iyatu ampai pajjara itu bisa lepas, yang penting de naliwengi ampa hasta. Ya wito ko ki Fiqhul Islam wa Adillatuh karangannya Bapak Profesor Doktor Obas Suhail, yang penting tidak lewat empat hasta. Yasengnge empat hasta patassikku. Berarti 2 meter. Jadi jarak jamaah masih dihukumi berjamaah ketika tidak lebih dari 2 meter. Apalagi ko ciddi mi tehele, Pak, kan ennemmi pulona. Nah, itu. Cuma engka mi masalah. Najaga jarakna ko masigi e, nappai saliweng silappoi. Itu juga jadi masalah biasanya. Nah. Tapi upasangi, kita tidak masalah. Saya tidak mau permasalahkan hukum-hukum, makkeda engka panna, ndak usah permasalahkan itu. Pakanjaki sempajatta. Cuma engka mi tau, Pak, makkeda, ya ko jaga jarak makkoro, de nassa bere jamaah. Itu yang masalah. Nasaba magai. Adab dimasukkan hukum sah. Makanya makkedami tu Nabitta, Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah. Luruskan dan rapatkan saf, karena sesungguhnya lurus dan rapatnya saf adalah keutamaan, bukan menjadi hukum sah atau tidak. Cuma iyami tu direkeng te mabbere jama ko tettongi cadidi ne monri. Biasa ki runtu tau pennoi sappe, engka tau cidi monri. Itu tidak dihitung. Makanya harus gennai dua. Carana, takarawai salengkana atau kasih isyarat. Ya, ko de namelo soro, takarawai salengkana. Nasoro lo monri. Gennakengngi dua. Atau ko tite masagena, pala yoloi ajeta ciddi la yolo, nabukkarengngi te onrona to okkoro monro massempajang. Pa itu ko cadidi tani monri, de itu nirekengngi mabbere jama. Massempajang cadidi biasa nokko tengana tau ega. Ini penting. Adapun makkeda massambu pole kiri, pole kanang atau tengah, idi meni bawang. Cuma engka haddesa bahwa malaikat itu menyukai yang di bagian kanan. Makanya tidak ko mabbere jamai, engka tau poji ko sebelah kananna imangnge. Nasaba inilah yang didoakan oleh para malaikat khusus yang sebelah kanan. Tapi de na cocok ipake ro hukum e ko masigi tongeng. Nasaba magi okko mana kami tella de na kami massempajang ko. Makanya engka biasa, saya lihat itu hasil Bahtsul Masail di Jawa Timur kemarin, engka bahas iyaro. Sampai-sampai dia mengatakan, "Maga iyaro imangnge ko kui sunna itaro." Itu. Kan engka makkeda saf yang paling, yang utama adalah saf depan. Imaga masigi kui palampiri bani lao banreng cedde na lao monri. Nasaba saf paling depan to, iyanatu ampe tabbagi dua. Engka makkeda yasengnge saf pertama, orang yang pertama datang ke masjid. Ternyata to yoloe. Nah, pa iko Jumai, pada ko massidakkai pada rajanna unta. Pekkoni ko to terlambat engka, tappa langsung la yolo koro. Nalolongeng ga iyaro, nasilalona engka. Nah, sehingga ada mengatakan tidak, yang dimaksud saf pertama di situ adalah orang yang datang di awal waktu. Tette 10 mopi engka jokko masigi, iyanatu tau matanre appalanna. Namui monri mi tudang. Mudi na yolo. Gitu. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng ko cia ko mappangewa magampang, assija bawang nolo mutudang riolo, manessani mulolongeng. Itu. Nah, iyanatu makanya gurutta itu karena dia sudah meramu fikih, oh, makkuye fikih sebenarnya begini. Makkero, iya ko tasawuf tu bosi salah. Apa iya tasawuf e mabbicara adat, iya fikih mabbicara hukum. Bicara hukum, Pak. Iya pattasawufu e tu leang, iya nakkeda iya napura mupake jenne mu mabbelle aja na mupake massempajang. Macarepani iya tu. Itu tasawuf. De nawedding leppang okko WC na masigi etteme. Kalau dalam fikih Syafi'i itu mengatakan makruh. Dalam tasawuf tidak boleh. Masa leppang ko macarepa-repa ko tu. Itu berbeda. Nah, iyanatu ampai ko pattasawufu, iya ko to leppa manre ko warungnge, wajai jolo nappaki manre. Apa iya ko yanre jolo nappai waja, pada ko loki malai bua pona te, pura pianre nappa lai lau. Jadi bayar dulu baru makan. Jadi, itu beda, Pak. Iyanatu nengka bicara biasa tangkalinga makkeda ko de mupahangi sana sempajangi makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong. Oh, bicara pattasawufu iya tu, tapi engka balinna itu bicara, Pak. Iya nengka tau makkeda makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong, podangi makkeda taniaga pe palolong ko engka bellang. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, nengka tau mabbicara makko tu makkeda makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong ko de wisseng sana sempajangnge. Rata-rata tau mabbicara makke tu tau de nassempajang. Sappami poli, nappa makkeda gurutta tosi Kali Sidenreng, iyako iya jamai. Naissammu Puangnge kemampuanmu. Iyako mujamai, berarti mupigau'ni parentana Puangnge. Imunripi tu sukku e, degaga tau sukku sempajanna. Pak, ko engka tau makkeda makanja bacana, iya, anu, iya bacana makanja, tapi paringerranna masalah. Engka tau si makanja paringerranna, bacana de na makanja. Makanja baca, makanja paringngerangnge, gerakanna de nasukku. Engka topa, Allahu Akbar. Napakanjaki senna lalo pabbulu basoe, ting, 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 ting. Naseng masse iyaro. De nulle sukkue. Jadi ko malaki imang makanja sadanna, belum tentu makanja paringngeranna. Makanja laguna, wah, maddandu-dandu, aqimis sholata, wah, deh. Tapi paringngeranna belum tentu. Iyanatu ulama kita itu sangat arif dalam memahami itu. Ya, ya. Engka tau, Pak, dena makanja batena mabbaca, tapi makanja paringngeranna. Itu. Tapi makanja ha ko engka makanja bacana, makanja to paringngeranna, makanja to gerakanna, tapi jarang. Engka si tau makanja bacana, sia ci mancaji imang. Soro-soro de namelo. Iya ko kepala desa de pa napaja na mega mettolai. Iya ku imang maka rejji, soro-soro de namelo. Aga rejji jamanna, Pak. Namo lao galungnge totong komporo nengka manu megere isoro torrewa. Appammulai tau jaji gangka tau mate napagguru maneng, apa itu baca tallaki napagguru tau matewe. Iya dosengnge ko Juppandang tau tuo napagguru, 4 juta gajinna siulang. Iya Pu Imang tau mate nabici. Siaga gajinna? Lipa. Owe. Rajin memang. Mega to tu tau make ke protesna, naseng ke siatima wadduhae. Naseng kia iya, lena mere, lena mere, watti itu matu nabaca. Engka memang to tu tau, engka ongkona, Pak. Iya ko iya ongkota na tabaca. Apa engka sahabana Nabitta nakka mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang tuli Qul Huwallahu nabaca. Mapeddi ulu jamaana. Semana ka mana je tau tuli Qul Huwallahu. Natanai naseng maja de tola-tolai naseng. Mako iya tau poji. Iya ko mucecce jamo maccio. Naseng iya ko de mukabarata ko lo mulaporo ko Nabitta, Pak, Nabitta missuro ka mancaji imang. De upaja kui ko meme matteanga. Nabitta pa makkada, iya ko mucecce iyaro. Laoni laporo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, kero sahabat pura elaka 5 taunni kasi marimang, alhamdulillah. Tapi engkami kekuranganna kasi tuli Qul Huwallahu mi nabaca." Mangingi-mangi mangkalingai. Makkeda Nabitta, "Makkuaga?" Naseng, "Makkua." Naseng, "Olirengnga." Yolini. Tanai we tuli Qul Huwallahu jaga re mubaca. Nangakui, "Memang ya Rasulullah." Ke Nabitta maga memang naseng, "Iya paje sedding na khusyuk na manyameng sempajakku ko pura baca Qul Huwallahu." Makkeda Nabitta, "Onro pappojimmu lokko nasaba pappojimmu lokko Qul Huwallahu sibawa ko iyatu matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini ana baca kapitu nappa roko. Jadi aja na taparotesi mange kongka-ongkona kada kasiati mawadduhae. Aja na pesangi apa iya kongkona te nabaca madena nasilada patujui. Daripada malaya matanre na de napala de patujui. Akkeda mani makmungnge. Ya. Makanya di imangnge ko de tulle palabai bacana de namelo na roko bawanni. Memang begitu kaidahnya, atau ganti dengan surah yang lain. Ya ko malampe-lampe lah, roko bawanni. Karena sudah membaca, de namangki palettu tu si de surah de. Aga na tu ko Al-Baqarah meta baca nappa ipalettu, hai. Cappu jamaata. Na iya ko sempaja bere jama, nasuroki Nabitta ko to mancaji mai paponco-poncoki baca de nakkeda palessiwi. Makkeda ipaponco-poncoki. Pitu nasengnge ara'e maponco 30, 60 ayat. Yopi diasengnge maponco inna a'taina. Engka laloi mapacci cami mannyawa napate hellettu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ibadah itu memang. Makanya itu Nabitta luar biasa, Pak. Ada masalah mudah selesai. Magai? Karena memang diberikan rahmat oleh Allah. Kemudian, magi nengka akoi bawang lo je masigi, magi nengka batalloka. Nih, magi natello. Makkadaka onaro to matoa riolo madodo sikolana matanre pahanna. Sehingga setiap segala sesuatu ada maknanya. Iyopo na monri matanre sikolana madodo pahanna. Sehingga sininna gagai protes maneng tapi de gaga jama. Bangi tena kada asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Iyanatu dodongi panitia makkokkoe. Iya ko engka gaga jama, ui gapa protesna. Mana koro? Magi na koro, majanunna. Itu jadi masalah, Pak. Makanya upasengi, magi na koro, itu falsafah, tafaul, sennuangeng. Sennuangeng. Magi na batalloka, batangutti, nasaba engka maknana, tatto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre rindo ambo tamappasileangeng, ale sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Makkitu. De tu ga batalloka majjekko, besaki runtu batalloka majjekko. Ha? Tangutti de gaga to? Nalebbirengngi poloe na iya majjekko e, nasuroki malempu, jujur. Kepala desa malempu makanja, anggota dewan malempu makanja, pengusaha malempu makanja. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko makka pangurusu masigi, aja mumu sappai matanre sikolana, sappa bammui malempu e. Ena malempu mo tu, insyaallah. Jaji masigi. Iyami ko matanre sikolana, matanre to akkalenna. Apa itu lempu e tellu, engka lempu bali basa, engka lempu kandao, engka lempu becci. Sangi lempu becci le yassigettengi pi na malempu, to mappangewappa nappa melo malempu. Yako to mammakko nakalasiangi. Tapi engka meto tau makko tu, Pak, nappa itiro te. Cara mana gurutta mali tu? Masih ada rekamannya sekarang. Ya nengka tau marenni sala-sala, makalasi-lasi tu. Ya nengka tau mabbuttu, mabbukku inge'na, kalasi-lasi to iya tu. Nengka tau maraja ulunna, nabulla matanna, macecce tu. Nengka tau mappalisu anninna cappa'na, iya ko engka gaga nalekko jamu mario, Pak, nalamopa tu pea mamatu. Nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Engka maneng. Pi aja no bahas maneng itu. Itu engka beto kittana. Engka beto kittana, Pak. Itu ada kitab khusus itu. Jadi, itu ampai, makkeda gurutta, "Ih, tau marenni sala-sala memang, nakalasiakko." Makkeda ko meko lo dangkang na tau marenni sala-sala, musibawang aja lalo. Yasengnge marenni sala-sala, marenni ko irita jokka, tapi ko to situdang makkaraja taunna, ya tiasa tau makkarenni sala-sala. Tau makke tu maega akkala-kalasinna. Pura manengi nareke nappa jokka. Asa iyanu makkuyu nappa wedding lawala dina. Iya ko iya makko, makko tu akkalenna. Iya ko isibawangi lo sompa na cappuriki. Engka maneng, engka maneng tu. Iyanatu ampai makkeda pekko jepe Puang Allah Ta'ala pancaji te seperti itu, sudah ada kecenderungan. Maka di situlah pentingnya iman. Iya ko makanjai teppe'e, maka itu bisa disetir. Tapi yang massu teppe'e, maka solang. Iyanatu biasa nengka tau makkutana, aga wedding mujama, Pak, kiye umadeceng. Kare gurutta konite tau marenni sala-sala, naseng aja mudangkang. Pak, mage naseng nalari maneng, punggawana kondangkangi. Pak, matanre kala-kalasinna. Makkitu. Namo tu asengnge engka maneng to narampe gurutta. Iwati, Fatmawati, Sukmawati, pannennaka maneng iyatu. Nakkeda gurutta, nengka makkunrai, nengka wati asenna cappa'na, mupulakkai, mupubainei. Sabara'ki noko gangka mate. Gurutta. Itu. De to ga yaseng wati okko e. Begitulah. Itu ampai, Pak, tau riolo luar biasa ilmunya, luar biasa itu. Saya kadang itu mengatakan memang gurutta kajiannya mendalam. Dan itu ilmu hikmah orang yang diberikan kasyaf, tembus pandangannya. Naitani tauwe nengka memang to. Nabitta, makanya Nabi kan begitu. Itu kan kelebihannya Rasulullah. Aga, engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makanja, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." di awal waktu. Magi nasaba nissa Nabitta makkeda mepi assara nassempajang loro iya tau. Iya. Engka si makkutana, "Ayo, ayo, maluk ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Berbaktilah kepada kedua orang tua." Nissa pa makkeda iya tau de najampangi tomatoanna. Engka si pole, "Ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Perbaiki adabmu kepada istrimu." Napa nissa makkeda iya tau maja ladde ko bainena. Jadi makanya Nabi itu memberi solusi langsung. Jadi iya tu idi, Pak, itu jawaban aga kaminang marejji tapigau. Pa engka tau, Pak, rajin lao mabbere jama, de namarejji, tapi ko massumbang maka sekke. Makkoro, engka tau maka gala massidekka, tapi de nengka nalao mabbere jama. Iya nengka gaga tappalena, tapi de nengka niruntuk ko masigi. Engka to tau rajin mabbere jama, rajin massidekka, tapi maka kuttu massempajang sunna. Nah, itu maddupa-dupang. De tu gaga tau sukku tongeng tu, Pak, iya tu ampai bataloka ya, maka aga manana? Ita kira bataloka ya. Ya kuilelle itu pada-pada mui. Semakin dikupas, semakin bersih. Artinya, bicaramu, pangkaukamu, atekamu, minasamu, pappada-pada maneng. Aja nelle mupole mupogau. Ya ko kiyolota makkeda iye, ya ko mabeli makkeda biye. Masih ditai bembe. Nah, itu. Kemudian, loka itu ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Iya na tebbang, pasti lolo collina. Sipolossomi okko tu kadi menre daunna. Mage, de namelo mate narekko de napura papole assele. Tapi iya napura mabbua tebbang, de namenre collina. Aga manana, aja mulemba ri tanae siwalie narekko de gaga boko temmawari mupassadia untuk mulai kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Itu falsafah. Kaya miro napangerring-ngerrang atau parite, makkeda komite bataloka malempuko, pappada-pada bicaramu, pangkaukammu. Iyanatu, magi natello igattu mana tania bandike. Magi natello, iyatu tello i simbol manusia. Sebab itu tello i dega makanja libunna, iyatu tauwe, Pak, dega sukku, gimpe maneng. No? Makkitu. Tello e tellu isa, na engka ulaunna, engka salakanna, putihnya, ada kulitnya. Tauwe makkoto, engka watakkale, engka bicara, engka pangkaukeng. Iya ko lari lokke agamae makkedai syariat, hakikat, ma'rifat. Iya mato tu sitongenna, Pak. Pada-pada mui iya tu. Engka tu tello rappa olina tapi makanja ilaleng, makanja itu tapi marewa-rewa cedde. Tapi engka to tu tello maka kanja olina tapi sigaru launna sibawa salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makko tu rappa songkona moloi bidana tapi sisalamana bali bolana, tau amporo asenna iya tu. Makkuami tu. Magi na sokko, iya tu sokko dari kata sukku, siama. De na memang sara-sara. Kamu tu sokko masara, taberra sokko keddo. Mau tauwe makko to, tu tuliang ko tu belo lo macculi cajiddi. Suroki siama. Magi na lisu, lisu e sulapa lima, sulapa enneng, rukun Islam dengan rukun iman. Itu simbol. Makkitu, engka maneng maknana, jaji okko ro mala guruangeng. Yo pona monri maegani nagattu, gattuni di 5000. Tapi tidak masalah, itu kan hanya sebagai simbol. Istilahnya onro magguru, itu ampai ko menre bola baru itu, na babbani posi bolana. Ke mapute, magai ngerangi monri itu bolamu mate. Makkuami tu, Pak, Bu. Kemudian, makkedaka na barasanji, abarasanji laloi. Magai, pada saat orang mahallul qiyam, ya ko tettongi te. Habib Muhammad radhiyallahu Attas mengatakan, siapa yang membaca mahallul qiyam ketika dia berbarasanji, maka Rasulullah itu hadir. Rasulullah itu hadir. Maka mana engka hadir? Saya pernah tanyakan itu sama gurutta. Dega jepe namate Nabitta? Aga nasa gurutta, pappisau iya tu, Nak. Ruh itu bermakna hidup. Justru Nabi itu ruhnya bisa ke mana-mana. Engka hadir itu. Makanya suroki makkedde. Engka itu Syekh Al-Maliki itu yang ulama dari salah satu ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Engka kisah, engka tau, Pak, yang dibaca barasanji makkedde ni. Nappai mappamula barasanji baca makkedeni. Na, tapi tau matoa, matoa-matoa ladde kasi makkedde, tenre-tenre tu, na de na tudang. Kemudian Syekh Al-Maliki dia datang kepadanya, tanya, "Hei, magi je ro iko, na de pa na mahallu kiete makkedde, no mappamula baca barasanji makkedde?" Naseng makkuye. Biasa wettunna ro maloloka, iya kuibaca barasanji na mahallul qiyam saya tidak berdiri. De wakkedde. Tudanga. Wattu engka memeng to tudang, de memeng makkedde magai. Nasaba wanggai salah. Iyaro mpai tudanga. Tapi suatu malam saya bermimpi ketemu Rasulullah. Engkai Nabitta pole, maega tau. Engkai Nabitta pole, makkedde maneng tauwe. Melo toka makkedde, na de ullei. Dalam mimpinya. Meloka makkedde de ullei. Makko mani bateku makkuraga, makkatenni na mage na de ulle makkedde. Laloi Nabitta ku yoloku nappa napodangnga makkeda de mulle makkedde. Sampai kapanpun kau tidak bisa berdiri. Pas peseddingi, langsung lumpuh, tidak bisa bergerak. Stroke kennai. Kemudian dari situlah bertahun-tahun kena tuli nawa-nawai maga maknana iye, tappa ningerang. Oh, tannia toga iyaro ko mabbarasanjiwi tauwe na de wakkedde, makkedde maneng tauwe. Kemudian dari situ dia berdoa, "Eh, Puang, iya ko talengnga kesempatan untuk sembuh, ulle makkedde, ulle jokkae, maka iya ko mabbarasanji te, mappammulai pammulanna mena makkedde." Dan ternyata besoknya pas subuh, dia bangun dan bisa berdiri. Iyanaro passabareng, iyana pammulai te barasanji tappa makkedde memenni. Itu Rasulullah hadir. Deso tane gurutta makkeda pekko maknane ro hadere Nabitta. Aganna hadere, makkeda gurutta, pakina. Ini yang analogi sederhana di sini. Iyalah listrik ipakewe kenri pusana. Engkai okko Bakaru, Penrang. Tapi maneng engkai pake okko Belawa. Nasaba engka jaringan. Itu nur. Iya ko meloki pahadere Nabitta, maka buat nur jaringan itu. Itu nur jaringan itu salawat. Makanya tu tau massalawae nasumpungi lokko Nabitta, nurna Nabitta. Makanya listrik juga begitu, ipasisumpungi nappa ilolongeng setaronna. Iya ko ipaccurangi kaballe, de itu namanya itu lampue. Tapi bisa disambung, okko i Penrang pusana, bisa dipakai di sini. Kenapa? Karena kita menyambung. Makkiro, itu massalawae mappasisumpung lao Nabitta. Walaupun salawat itu banyak, Pak, maega rupana salawat. Tapi salawat kaminang sukkue dalam hadis Bukhari adalah salawat di tahiyat akhir. Tahiyat paccappurengnge. Iyatu tahiyat sitongenna salawatmi. Iyamitu tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na iyatu ko tahiyat duami wajib, syahadat mina salawat. Makanya ko engka tau ko Pak de nassempajang, nasaba de napalai bacana sempajangnge, tasuroi lao mennea Pak Guru massempajang. Magampang ladde bacana sempajangnge. Limami. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iya engka tau de napala iya limaewe, suroni mate. Allahu Akbar, yapala to? Fatihah, yapala. Syahadat, salawat. Iyamitu wajib ko tahiyat. Allahu Akbar, takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib, syahadat wajib, salawat wajib, bere selleng tau wajib. Gerakanna mi wajib, sunnahna bacaan. Jaji iyatu roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tahiyat pammulangnge sunnah. Tahiyat paccappurengnge wajib. Bacana tahiyat e wajib, syahadat mina salawat. Jaji ko engka tau massempajang apa nakkeda de wapalai bacana, tasuro banni mapala iya limaewe. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Makkeda, aga nape ubaca ko roko, ka ko de gaga wisseng. Akkeda banni, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Nappa makkeda gurutta, sederhananya begini. Iya ko de muissengngi mapala iyaro siaga rakang loroe, siaga rakang assarae, lao banno mabbere jama ko masigie. Iya ko kampa ni mange, kampa toni. Daripada de tajamai. Paekiro na makkeda makkadaru tu mellaling robo de gamu lolongeng, agana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makkapai tanre timbang anu de, iya ko engka mujama engka itaja, ko de ga mujama de ga itaja. Iya ko engka laporan makkibua de to teppai tikkeng, ko de ga laporan langsung ko itikkeng. Makko mati itu sitongenna, nangka mo sampajang mujama jama laloi. Imonri pi napassukkui. Puangnge panissamo, Puangnge kekurangatta. Pakami tu to massempajang, Pak, jaji Allahu Akbar. Naita maneng pala kajena tauwe. Apa memang kalbu begitu, iya tu watakkalemu sibawa atie de napada. Iya ko watakkalewe tu bukassara, anrena makassara. Manu, iti, anrena tu tello. Tita gare, ko malase watakkalewe, namo nasu palekko cia to laba. Air putih satu gelas tidak bisa masuk. Magai, malase watakkalewe. Makko matitu ruwe. Iya ko ruwe malasa, nappai tellu aya nabaca imangnge tuli makkrani, ahem. Bettuangenna rokok no, tau malasa tinna iya tu. Begitu sebenarnya, Pak. Nah, kemudian yang terakhir, si Jannah lebih macerram. Kemudian, upasengi. Makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usahakan Ibu, semakin banyak salawat, semakin diangkat derajat. Iyanatu nakkeda gurutta, setiap jam kau bersalawat, maka engkau akan diangkat derajatmu setiap jam. Setiap menit kau bersalawat, derajatmu diangkat oleh Allah setiap menit. Setiap detik kau bersalawat, maka setiap detik pun akan diangkat derajatmu oleh Allah. Tau megae salawatna, iyanatu tau sibawa Nabitta matu ko suri monri. Iya ko degaga tulle mala cara mako mampammula-pammulana lettu cappana, iya tona ciddi e tala. Tala lalu iya ciddi e. Kega? Aja lalo na de tabacai Sayyidul Istighfar setiap hari satu kali dan malam hari satu kali. Tafalamu ero. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapala. De, tabukkai tanai Ustaz Google. Takkati Sayyidul Istighfar. Maka Nabitta, siapa yang membaca satu kali di siang hari, namate iya tossoi isa suruga. Dijamin itu. Iya ko nabaca cica ko wenni namate tu wenni, jamin isa suruga. Iya ko de tapala iyaro kada malampe laddai, iya banna pe tellu, akka tellu tabaca. Allahumma ajirni minan nar. Tapalani. Allahumma ajirni minan nar. E Puang, tapabelaika pole neraka. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali, maka neraka akan menutup pintunya. Jadi, tattutu pintunna neraka. Tapi hati-hatiki, salah tappukai. Allahumma ajirni. Makkeda kamaki, Allahumma dakhilni. Iya ko Allahumma ajirni, e Puang, tapabelaika minan nar, pole neraka. Iya ko makkedaki, Allahumma dakhilni minan nar, e Puang, tapattamaka ranaka. Kanja sisa ko paddoangetta. Ini. Saya kira, iya no pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.